Notre semaine a commencé plutôt calmement avec la découverte d'une ville étonnante qui nous a semblé avoir échappé au temps, un peu repliée, un peu secrète aussi. Mogadiscio, la ville n'avait vécu que d'intrusion, d'occupation, de domination. Les conquistadors ne l'avaient pas épargnée, les Arabes, les Perses, le sultanat d'Oman et celui de Zanzibar, les Italiens. Tous avaient balancé leurs rêves un peu fous sur les rives de la Somalie. Mogadiscio, souvenir. Il en reste quelques mots, quelques palais déserts où s'engouffre le vent et la lumière. Les soirées avaient dû être belles sous les lustres de la ville. Mogadiscio mémoire. Beaucoup ont encore des parents, des tantes, des oncles, des grands-parents dans la péninsule italienne. Grazie mille, signor. Les histoires ont embelli avec le temps. Mogadiscio se remettait lentement de son histoire. Il lui fallait exister maintenant sans le regard des autres. Les conquistadors n'avaient pas laissé grand-chose, à peine quelques vieux taxis que les chauffeurs tentaient de prolonger. Nous avons un peu perdu nos voitures dans ces ruelles. Elles ne s'imposaient plus. Mogadiscio commençait à vivre, lente et sereine. Avec 1000 difficultés pour le quotidien, rationnement d'essence, peu de choses pour tous, mais un rythme propre, personnel. Dans le soir qui tombait, Mogadiscio s'était mise à exister. Les militaires paradaient sur fond de slogans et d'indépendance. Il fallait encore se mobiliser contre le fascisme et le néocolonialisme. Il fallait garder ce qu'on avait chèrement acquis et de vanter la scolarisation et de menacer les opposants. Fragile Mogadiscio, la corne de l'Afrique intéresse beaucoup de monde. Seuls ceux qui y vivent l'ont peut-être oublié, car ils ont l'éternité devant eux.